Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal. Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla dalam semua keadaan. Walaupun kita telah bercuti lebih kurang 1 minggu disebabkan kesihatan, tapi hari ini alhamdulillah kita boleh mula kembali kelas kita. Hanya saja sesuai dengan nasihat doktor, Ustaz hanya buat setiap hari kuliah hanya 1 jam tanpa diikuti dengan soal jawab untuk sementara waktu. Begitu nasihat para doktor yang merawat, 1 jam. Kalau mula 10.30, insya-Allah 11.30 kita berhenti. Dan untuk sementara kita tiadakan soal jawab. Okey. Alhamdulillah kesihatan Ustaz semakin baik, alhamdulillah. Sebab kita batasi ceramah hanya 1 jam, sebab menurut doktor tak ada masalah sangat sebenarnya. Cuma apa yang digunakan oleh doktor istilah voice box, kotak suara Ustaz, ada sedikit masalah. Dan menurut beliau ada kaitannya karena ceramah terlalu lama. Setiap hari sampai 2,5 jam hingga 3 jam. Kalau Ustaz ingin mulai, boleh, tapi batasi hanya 1 jam saja. Minta maaf kalau soal jawab kita tiadakan untuk sementara sampai Ustaz sembuh betul. Okey, kita teruskan dengan pelajaran baru, perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Setelah kita bahas sebelum ini tentang menjadikan masjid sebagai kuburan, kemudian bertawassul dengan perkara-perkara yang tak diizinkan, yang disebut dengan tawassul mamnu'. Hari ini kita akan bahas satu topik lagi yang cukup penting diketahui oleh setiap muslim-muslimat, yang apabila tidak diberi perhatian boleh merosakkan akidah, yaitu al-ghulu. Al-ghulu terhadap orang-orang saleh. Al-ghulu terhadap orang-orang saleh. Al-ghulu maknanya menyanjung, memuji orang-orang alim secara keterlaluan. Memuji, menyanjung orang-orang alim secara berlebih-lebihan. Yes, itu makna al-ghulu. Kita teruskan. Makna al-ghulu. Lihat muka surat 132 buku ini.
Kalau punya buku lama, kulitnya ini. Ini buku lama, tapi sekarang kulit baru dengan color ini. Muka surat atau halaman 132. InsyaAllah dalam 1 jam ini kita usahakan untuk menjelaskannya cukup sampai berakhir sehingga kita faham insya-Allah. Cuma tolong konsentrasi. Makna ghulu. Al-ghulu maknanya berlebih-lebihan atau melampaui batasan yang diperbolehkan oleh syarak dalam menyanjung atau memuji orang-orang saleh. Untuk pengetahuan, untuk menjadi muslim muslimat yang ideal, muslim muslimat contoh, kita mesti i'tidal. I'tidal diambil dari kata adil, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Sehingga para ulama mendefinisikan i'tidal adamut tatarruf wa adamul itraf. Tidak kurang daripada tuntutan agama dan tidak pula berlebih-lebihan. Contoh, salat wajib 5 kali. Tidak ideal namanya, tidak i'tidal, andai kata kurang daripada 5 waktu. Itu tatarruf. Tidak juga itraf. Tidak pula salat siang dan malam, salat saja kerjanya. Tanggungjawab terhadap Allah, tanggungjawab terhadap Rasul, tanggungjawab terhadap keluarga, tanggungjawab terhadap jiran tetangga, tanggungjawab terhadap masyarakat diabaikan. Salat saja, itu namanya itraf. Jadi i'tidal ini maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Nah, al-ghulu ini dia termasuk atau sama dengan istilah itraf, melampaui batasan. Semua kita tahu, untuk jadi insan yang sempurna, kita mesti tunaikan kewajiban kita terhadap Allah, yes. Terhadap Rasul, yes. Terhadap ibu bapa, terhadap anak, terhadap isteri, terhadap suami, terhadap masyarakat. Mesti semuanya kita tunaikan tanggungjawab. Oleh sebab itu, orang yang kerjanya beribadat saja, tidak buat kerja-kerja lain, dalam kacamata Islam, dalam pandangan Allah, bukan orang baik. Orang baik adalah orang yang meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu yang namanya i'tidal atau al-adlu. Okey, dalam hal ini, bila memuji, menyanjung orang-orang saleh secara keterlaluan, dia boleh merosakkan akidah. Ini yang kita maksudkan dengan al-ghulu. Sedangkan makna orang-orang saleh pula, siapa orang saleh? Ialah orang-orang yang banyak melakukan amalan-amalan yang baik karena iltizamnya. Iltizam ni maknanya karena komitmennya dengan ketentuan-ketentuan syarak serta berpegang teguh dengannya. Itu orang saleh. Orang alim. Orang yang banyak beribadat, orang yang dekat dengan Allah. Bagus. Tetapi andai kata penghormatan kita terhadap mereka secara keterlaluan boleh merosakkan akidah. Itu maknanya al-ghulu terhadap orang-orang saleh. Apakah kesalehannya itu berdasarkan dakwaannya sendiri atau dengan dakwaan atau karena dakwaan pengikut-pengikutnya? Ada 2 kemungkinan. Dia mengatakan dia itu orang yang hebat, saleh, atau dia tak kata, tapi followernya terlalu menyanjungnya, meletakkan dia di atas batasan yang dia berhak menerimanya.
Dan lanjutan daripada dakwaan inilah akhirnya muncul beberapa perkara yang berkaitan dengan ucapan, yang berkaitan dengan perbuatan, yang berkaitan dengan i'tiqad. Dia cakap tentang seseorang alim tu, oh begini, dia best. Oh dia tu mana boleh salah. Itu ucapan hulu. Terhadap orang alim, oh sampai sujud, rukuk, cium kakinya, itu perbuatan. I'tiqad. Oh dia ni maksum. Dia ni tak mungkin buat salah. Itu nanti kita akan jelaskan secara detail setelah ini. Akan jadi macam itu. Sehingga kuburan orang-orang saleh itu dikunjungi dan mendakwa, berdoa, berdekatan dengan kuburan keramat orang-orang saleh lebih makbul. Itu termasuk perbuatan hulu. Okey. Yang paling penting dalam hal ini, adakah Ustaz dalil yang melarang kita berbuat hulu? Ada? Ini dia dalilnya. Ustaz selalu sebut sebelum ini, Islam agama dalil, bukan agama ikut-ikutan, bukan agama perasaan, bukan agama emosi. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat An-Nisa, surah 4 ayat 171. Coba dengar baik-baik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ahlal kitab la ta'lu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illa al-haq. Innamal masihu Isa ibn Maryam Rasulullah wa kalimatuh alqaha ila Maryam wa ruhum min فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا هو انتهوا خيرا لكم. Wahai ahli kitab, bila disebut ahli kitab sama ada Yahudi atau Nasrani, janganlah kamu ghulu di dalam beragama. Jangan kamu ghulu, la taghlu, maknanya jangan melampaui batas dalam agamamu. La taghlu, jangan melampaui batas dalam agamamu. Fi dinikum. Dan jangan kamu mengatakan terhadap Allah kecuali yang benar. Jangan cakap tentang Allah kecuali dengan benar. Sesungguhnya Al-Masih Isa putera Maryam adalah utusan Allah yang diciptakan dengan kalimatnya yang disampaikannya kepada Maryam dengan tiupan roh daripadanya. Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Rasul. Dan janganlah kamu mengatakan Tuhan itu tiga, Trinity. Jangan kamu katakan Tuhan itu tiga, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Berhentilah dari ucapan itu. Itu adalah lebih baik bagimu. Yes, ini dalil larangan hulu. Maksud ayat, janganlah kamu meninggikan kedudukan makhluk. Jangan kamu tinggikan kedudukan makhluk mengatasi derajat yang telah dianugerahkan Allah kepadanya. Kita tidak nafikan makhluk ada yang mulia, ada yang kurang mulia, malah ada yang hina. Kita tak nafikan. Lebih-lebih lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi apabila baginda disanjung melampaui batasan, rosak akidah. Tanpa kita menafikan baginda dan para rasul ada kelebihan tertentu. Sehingga kamu letakkan derajatnya pada kedudukan yang tidak layak dimilikinya.
kecuali untuk Allah. Nanti kita akan jelaskan mengapa ulama akidah tak setuju dengan salawat tafrijiyah. Sebab dah memberi kepada Nabi Muhammad beberapa sifat yang sifat itu hanya milik Allah. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan mampu untuk membuka segala yang tersimpul, untuk menyembuh segala yang sakit. Sebab itu semua adalah milik Allah. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar dulu kesalahan yang terdapat salawat tafrijiyah. Tolong jangan diamalkan lagi. Dan ayat di atas walaupun pada asalnya ditujukan pada ahli kitab. Betul? Ya ahlal kitab. Bukan kepada ya ayyuhalladzina amanu. Namun faedahnya am dan mencakupi seluruh umat sebagai peringatan agar mereka jangan melakukan perbuatan Nasrani terhadap Nabi Isa, putra Maryam, atau perbuatan Yahudi terhadap Uzair. Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan. Walaupun ayat ini ditujukan kepada ahli kitab, Yahudi dan Nasrani, sebagaimana kita belajar dalam ilmu tafsir, kaedah ilmu tafsir, al-ibrah bi'umumil alfaz, la bi khususil asbab. Segala pengajaran yang ada dalam Al-Quran, seumum lafaznya, ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Jadi larangan ghulu dalam agama ini bukan khas untuk Yahudi dan Nasrani saja, tapi termasuk ke dalamnya umat Islam. Ini ditambah pula atau dikuatkan pula dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan umatnya kita, la tutruni kama ataratin nasara bna Maryam, innama ana abdun faqulu abdallah wa rasulah. Jangan kamu keterlaluan menyanjung aku sebagaimana sanjungan Nasrani Kristian, kononnya Isa itu anak Tuhan, kononnya Isa bin Maryam itu. Jangan kamu menyanjung aku keterlaluan sebagaimana sanjungan Nasrani Kristian terhadap putra Maryam, yaitu Isa. Innama ana abdun, aku adalah seorang hamba. Faqulu abdullah wa rasulah. Panggil saja aku Abdullah, hamba Allah, wa rasulah, dan rasulnya. Cukup. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa uraiannya? Coba dengar baik-baik. Di dalam hadis di atas, Rasulullah melarang keras umatnya menyanjung dan memuji-muji baginda secara keterlaluan, sebagaimana perbuatan Nasrani yang mendakwa kononnya Isa, putra Maryam, sebagai anak Tuhan. Maksudnya, letakkanlah kedudukanku, kata Nabi. Letakkanlah kedudukanku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana derajat yang telah Allah anugerahkan kepadaku, yaitu hambanya dan utusannya, dan janganlah lebih daripada itu. Di sinilah masalahnya. Bila keislaman kita itu ikut-ikutan, orang sebut begitu, kita sebut. Orang buat amalan itu, kita pun ikut. Padahal Nabi larang. Itu sebabnya di bawah ini Ustaz kena sebut di antara contohnya. Oleh itu, kita betul-betul memahami. Oleh itu, jika kita betul-betul memahami hakikat ini,
larangan menyanjung berlebih-lebihan. Kalau kita faham, kita tidak akan heran. Kita tidak akan heran jika terdapat sesetengah pandangan yang mempertikaikan tentang hukum menyambut hari keputeraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak pernah suruh kita menyambut berlebih-lebihan Maulid Rasul sampai sembelih lembu, kerbau beberapa ekor, berarak, laki-laki perempuan bercampur baur. Jangan heran kalau setengah ulama akidah tak setuju perbuatan itu dibuat. Mengapa Pak Ustaz? Ini dia. Berdiri beramai-ramai ketika membaca selawat ke atas Nabi. Selawat saja langsung berdiri. Mendakwa bahawa roh Nabi hadir ketika mereka berselawat. Kita lihat dalam video. Orang-orang sufi mendakwa bila berselawat, nah, itu Rasulullah datang. Semua ini adalah keterlaluan, ghulu yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mempertikaikan bacaan berzanji yang mengandung banyak perkara-perkara yang dianggap ghulu, yaitu puji-pujian yang melampaui batas terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain. Jangan heran kalau ada para ulama yang tidak begitu setuju dengan acara-acara tersebut. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah suruh. Orang-orang utama, Khulafaur Rasyidin, keempat-empatnya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, tak pernah buat acara itu setiap tahun 12 Rabiul Awal. Mengapa kamu buat? Mereka kategorikan itu sebagai ghulu. Kita pula kalau ada orang cakap macam itu, langsung dilabelkan dengan bermacam-macam label. Menakutkan masyarakat. Jangan dengar ceramah dari orang macam itu. Sebenarnya, siapa yang tak faham? Orang faham Quran, faham hadis Nabi, faham sirah Nabi, lain dengan orang yang Islamnya ikut-ikutan. Memang kedengarannya agak keras. Dalam bab akidah kita kena tegas. Ini akidah. Okey. Nah, sekarang kalau begitu Ustaz, tak bolehkah kita ta'zim atau mengagungkan, membesarkan, menyanjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Boleh. Siapa kata tak boleh? Malah digalakkan. Cuma hari ini Ustaz harap semua kita ada ilmu. Mana yang boleh, mana yang tak boleh. Tawasul. Siapa kata tak boleh? Boleh. Cuma perlu tahu, perlu ada ilmu. Ada tawasul yang boleh, tawasul masyru' namanya. Ada namanya tawasul yang tidak boleh, tawasul mamnu' atau tawasul bid'ah. Kita dah jelaskan. Tabarruk, ambil berkat. Bukan tak boleh. Ada yang boleh, ada yang tak boleh. Jangan pakai balon saja. Oh, si anu tu tak boleh kita bertabarruk. Ambil berkat dengan hanya gambar capal Rasulullah, tak boleh. Tapi ada tabarruk yang dibolehkan. Tabarruk dengan makanan, tabarruk dengan minuman yang datang daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi. Ambil berkat. Buah umpamanya tamar. Cairan umpamanya madu. Buah-buahan antara lain zaitun. Itu tabarruk. Ambil berkat yang dibolehkan.
Karena ilmu kita tidak banyak, akhirnya kita menuduh yang bukan-bukan kepada orang yang melarang. Kalau kita anggap itu capal Rasulullah, tak pernah ada di dalam hadis bentuk capal Rasulullah itu berbeda dengan capal Abu Lahab dan Abu Jahal. Serupa saja. Mengapa dengan lambang itu kita letakkanlah di ketayap, kita letakkanlah di sini, ambil tabarruk. No. Nah, kita berbalik kepada pelajaran kita. Ta'zim, mengagung, menyanjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyanjung para ulama sangat disuruh oleh agama. Hanya saja ada yang boleh, ada yang tak boleh. Sehingga dalam bab ta'zim ini ada dua jenis. Ada namanya ta'zim mamnu', ta'zim yang dilarang. Ada namanya ta'zim masyru', ta'zim yang disyariatkan, yang disuruh. Kita baca. Ta'zim artinya menyanjung atau mengagungkan atau membesarkan. Ta'zim dari kata azim, agung. Ta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para salihin, orang-orang saleh sangat disuruh oleh Islam. Hormati, sanjung, letakkan mereka pada tempatnya. Orang alim jangan dihina. Orang alim jangan dicaci. Sebagai contoh Imam Abu Hanifah, jangan dicaci. Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, imam kita, dan Imam Ahmad Ibnu Hanbal, jangan dicaci. Mereka perlu diberi ta'zim. Hanya saja, ini dia. Hanya saja setiap muslim dan muslimah wajib mengetahui bahwa ta'zim terbagi kepada dua. Ini baru namanya ilmu. Mana yang boleh, mana yang tak boleh. Pertama sekali namanya ta'zim masyru'. Ta'zim yang disuruh. Tak sempurna iman kita bila kita tidak lakukan ta'zim masyru'. Timbul tanda tanya, apa dia Ustaz contohnya? Ta'zim masyru' yang disuruh oleh Islam ialah ta'zim yang disukai dan diredai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ukurannya. Nabi suka bila kita ta'zim baginda dengan cara begitu. Itu namanya ta'zim masyru'. Malahan baginda menggalakkan serta menyanjung. Bukan galakkan saja, malah Nabi sanjung orang yang melakukannya. Inilah ta'zim yang hakiki. Inilah ta'zim yang sebenarnya. Bila kita ta'zim Nabi, yang Nabi suka cara ta'zim tersebut. Dan yang menjadi ukuran atau asas ta'zim jenis ini adalah ittiba dan iqtida. Ittiba maknanya mengikuti ajaran Rasul, salat ikut cara Rasul, wudu ikut cara Rasul, tayamum ikut cara Rasul. Itu namanya ittiba. Iqtida menjadikan baginda sebagai contoh teladan. Penyabar, tidak cepat marah, sabar, pemaaf, tawakal. Ini adalah jenis ta'zim masyru'. Ta'zim yang sangat disukai oleh Nabi bila kita menjadikan Nabi sebagai role model. Khasnya dalam urusan agama, akidahnya yang bersih daripada syirik. Cara ibadatnya, usahakan exactly. Kalau boleh macam itu yang kita buat. Akhlaknya, yes. Itu yang namanya ittiba dengan makna mengikuti Rasulullah atau iqtida, jadikan baginda sebagai qudwah. Sebagaimana firman Allah
dalam ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Qudwatun hasanah, role model. Atas dasar itu, imam kita Imam Asy-Syafi'i pernah berkata, jika pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak pendapatku ke tembok. Ambil hadis Nabi yang sahih. Secara tersirat, Imam Syafi'i pun, walaupun beliau orang yang sangat alim, beliau tetap mengakui bahwa yang maksum hanya Rasulullah, bukan beliau. Imam Syafi'i tak pernah minta disanjung. Cuma follower, pengikut-pengikut Syafi'i ini kadang-kadang meletakkan Syafi'i seolah-olah di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pendapat Syafi'i tahu. Syafi'i sendiri cakap, bila pendapat aku bercanggah, ambil hadis yang sahih. Siapa yang paling banyak mengikuti sunnah baginda, maka dialah orang yang paling tepat ta'zimnya dan mahabbahnya, cintanya kepada Rasulullah. Dan dia pula lah orang yang paling terpelihara daripada al-ghulu dan bid'ah. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan ini. Cinta kepada Rasul, ikut Rasul. Itulah sebenarnya orang yang terhindar daripada sifat ghulu. Jadi selain ittiba' dan iqtida', juga termasuk ke dalam jenis ta'zim yang dibolehkan, mahalan sangat digalakkan, iaitu berselawat ke atas Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berselawat ke atas Rasul termasuk ta'zim Rasul. Itu sebabnya Nabi pernah bersabda, selokek-lokek manusia ialah apabila nama aku disebut, mereka tidak sambut dengan selawat dan salam. Nabi kata orang itu paling lokek. Allah Subhanahu wa taala yang sebut, yang suruh dalam Al-Quran ayat yang ke-56 dari surat Al-Ahzab. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Oleh sebab itu, hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu dan beri salamlah kepada Nabi. Yes, itu bunyi ayat. Dan ayat ini diulang oleh khatib setiap mereka membaca khutbah. Setiap khutbah Jumaat, ayat ini biasanya tak pernah dilupakan oleh khatib. Iaitu memberitahu kepada para jemaah, Nabi Muhammad itu telah mendapat selawat dari Allah dan malaikat. Dan pada masa yang sama, kita orang-orang yang beriman disuruh bersalawat kepada Nabi. Ini dikuatkan lagi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra. Siapa bersalawat kepadaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat kita kepada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, paling kurang itu. Yang paling baik itu salawat Ibrahimiyah sampai Hamidum Majid. Salawat malaikat pada Nabi pula. Malaikat berdoa kepada Allah agar Allah ampun dosa-dosa Nabi kalau ada. Dan salawat kita kepada Nabi pula, yaitu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu salawat yang paling pendek, dan carilah salawat-salawat yang lebih. Salawat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada 5, 6, 7 jenis salawat yang datang secara sahih. Amalkan itu. Jangan pula salawat-salawat
yang direka-reka. Malah terkadang terdapat di dalam salawat yang direka-reka itu dengan unsur-unsur syirik dan khurafat. Mengapa kita mesti bersalawat? Mengapa tidak pilih salawat yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ketika ayat itu turun, ayat 5-6 surat Al-Ahzab tadi, sesungguhnya Allah dan malaikat bersalawat kepada Nabi. Oleh sebab itu, hai orang beriman, bersalawatlah olehmu kepada Nabi dan beri salamlah kepadanya. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami disuruh agar memberi salam dan bersalawat kepada Tuhan. Tentang macam mana kami memberi salam pada Tuhan, Tuhan telah ajar. Assalamualaikum ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana cara kami bersalawat kepada Tuhan? Nabi jawab, qul, katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi yang ajar. Ingin yang lebih panjang, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim hingga Hamidum Majid. Sahih riwayat Imam Muslim. Oh, ingin yang lebih sahih lagi, riwayat Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Tidak ada fil alamin. Itu riwayat Bukhari dan Muslim. Dan ini yang paling sahih. Mengapa kita cari-cari salawat inilah, salawat itulah yang dikarang oleh para ulama? Sekali lagi, jangan anggap ustaz ini menghina para ulama. Nah, boleh. Tapi bila kita compare, salawat yang datang dari mana yang lebih afdal? Dari Rasulullah. Mengapa tidak ikut apa yang Rasulullah ajar? Yang tentu saja bersih dari segala unsur-unsur yang tak diinginkan. Ini pemahaman ini nih yang masih kurang dalam masyarakat sehingga akhirnya mereka termasuk ke dalam hulu tanpa mereka sadari. Okey, sekarang kita masuk kepada ta'zim mamnu'. Mamnu' bahasa Arab maknanya dilarang. Mamnu'ud dukhul, no entry. Mamnu'ul wuquf, no parking. Mamnu'ut tadkhin, no smoking. Mamnu' maknanya dilarang. Jadi ta'zim mamnu', kita ingin menyanjung seseorang, tapi sebenarnya ta'zim seperti itu dilarang oleh agama. Kita buat contoh. Yang kedua, ta'zim mamnu'. Ta'zim yang dilarang, iaitu jika ta'zim tersebut tidak disukai dan tidak diredai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malahan baginda melarang dan mencela pelakunya. Ta'zim jenis ini pada hakikatnya bukan ta'zim, tetapi sebaliknya adalah hulu dan bercanggah dengan ta'zim. Sebagai contoh, selain hadis larangan menyanjung baginda berlebih-lebihan, sebagaimana sanjungan yang diberikan oleh Nasrani Kristen terhadap Isa putra Maryam, juga banyak hadis-hadis lain seperti larangan baginda kepada para sahabat yang sedang duduk lalu mereka bangun untuk menghormati jika melihat baginda datang. Pernah satu kali Rasulullah akan datang menemui kaumnya. Mereka sedang menunggu di suatu ruangan. Begitu baginda datang saja masuk ruangan, semua yang hadir tadi itu berdiri semuanya. Apa kata Nabi? Ijlisu, duduk kamu sekalian. Aku tidak mau disanjung sebagaimana Kisra dan Kaisar. Kaisar itu Caesar, yaitu Kaisar pemimpin tertinggi di Rom
itu Kaisar. Kisra, pemimpin tertinggi daripada Iran, Parsi. Sebab ketika Islam datang, ada dua superpower zaman itu. Sama ada Rom atau Parsi. Rom ketua tertingginya Kaisar, Parsi yang tertingginya Kisra. Kedudukannya samalah lebih kurang. Untuk Mesir itu Firaun namanya. Untuk Habasyah Najasyi namanya. Untuk Malaysia Agung namanya. Bakhtansar. Semuanya itu nama-nama pemimpin yang tertinggi. Kata Nabi, melihat suasana para sahabat berdiri menghormati akan kedatangannya. Kata Nabi, ijlisu, sit down. Jangan perlakukan aku seperti pemimpin Rom dan pemimpin Iran atau Parsi. Larangan. Mengapa Nabi larang? Maknanya Nabi tak suka. Larangan baginda kepada sahabat yang salat berdiri sebagai makmum ketika baginda sebagai imam salat dalam keadaan duduk karena uzur dan sakit. Itu pun dilarang oleh Nabi. Walaupun para ulama fiqh dalam hal ini ada khilaf, tapi begitu. Kalau Nabi duduk, makmum juga duduk. Para ulama ada khilaf pandangan dalam masalah fiqh. Cuma semua puncanya karena Nabi tidak mau diagung-agungkan melampaui batasan. Okey. Nah, dalam masa 20 minit ini, sekarang berbaki 20 minit lagi, Ustaz lebih fokus kepada contoh-contoh takzim yang dilarang. Pembahagian al-ghulu. Ustaz bacakan dulu hadis Nabi tentang larangan. In kittum anifan latafa'aluna fi'la farisin wa rum. Yaqumuna ala mulukihim. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hampir saja tadi kamu melakukan perbuatan bangsa Parsi dan Rom. Mereka berdiri karena takzim pada raja-raja mereka. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jangan salahkan Ustaz. Bukan Ustaz yang cakap, Nabi yang cakap. Bahawa Nabi tak suka. Cuma kata para ulama dalam ilmu akhlak, bila ada orang yang datang, kita boleh berdiri jika tujuan kita untuk bersalaman. Kalau kita ingin bersalaman dengan orang yang datang, ya kita berdiri bersalaman. Tapi kalau tidak untuk itu, duduk saja. Wallahu a'lam. Nah, sekarang pembahagian ghulu. Apa dia pembahagian ghulu, Ustaz? Jenis-jenis ghulu yang dilarang. Ini dia. Al-ghulu dapat dibagi kepada 3 bahagian. 3 bahagian. Tadi mula-mula kita bagi 2. Ada ghulu masyru'. Maaf. Tadi kita telah bagi pembahagian ta'zim. Ada ta'zim masyru', ta'zim yang disuruh. Ada ta'zim mamnu', ada ta'zim yang dilarang. Kita dah jelaskan tadi, ta'zim masyru' bila kita mengagungkan, menyanjung yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka dengan sanjungan itu. Yang paling utama ittiba', mengikut Rasulullah. Ikut sunnahnya. Iqtida', jadikan baginda sebagai role model dalam beragama. Ditambah lagi satu, bersalawat bila nama baginda disebut. Semua itu adalah ta'zim masyru'.
ta'zim mamnu ini yang dipanggil dengan ghulu. Ta'zim yang dilarang. Ghulu maknanya menyanjung sesuatu melampaui batasan yang dituntut. Meletak sifat seseorang di atas sifat yang diberi oleh Allah kepadanya. Jadi, menyanjung secara berlebih-lebihan. Cuma al-ghulu ini menyanjung secara berlebih-lebihan terbagi berapa Pak Ustaz? Satu jenis ke, dua atau tiga? Jawabnya tiga. Pertama sekali, ghulu dalam ucapan. Dalam kita bercakap tentang seseorang melampau. Ustaz itu mana? Boleh dia salah. Nah, selalu kita dengar. Padahal dia tak dengar. Ada dalil ke tak ada dalil? Mustahil ustaz itu salah. Hati-hati ucapan itu. Mustahil Rasulullah salah. Yes. Karena Rasulullah ada kedudukan tersendiri. Semua ucapannya adalah wahyu. Alah, takkanlah ustaz itu salah. Hati-hati. Itu ghulu dalam ucapan. Ghulu dalam perbuatan. Sampai mencium kaki. Sampai tunduk melampaui batas perbuatan. Dan ghulu dalam i'tiqad. Jadi ghulu ada terbagi tiga. Okey, kita ada 15 minit lagi. Untuk membahas tiga ini, Ustaz gunakan masa 5 minit setiap satu. Okey. Pertama, ghulu dalam ucapan. Izinkan Ustaz minum sedikit. Bismillah. Ghulu dalam ucapan. Melampaui batasan yang dalam bahasa Arab disebut juga dengan mujawazatul had. Mujawazah melampau, had batasan. Had laju. Had itu batasan. Mujawazatul had. Melampaui batasan atau berlebih-lebihan memuji dan menyanjung orang-orang yang saleh dari sudut ucapan. Bahagian ini pula terbagi kepada 3 jenis. Ucapan itu boleh membawa kepada rosaknya akidah. Yang kedua, rosak akidahnya tapi agak ringan, boleh membawa syirik kecil. Yang pertama tadi syirik besar, yang kedua syirik kecil. Yang ketiga, hukumnya hanya haram. Karena telah berbuat bid'ah. Okey, penjelasannya begini. Jenis pertama, al-ghulu yang dapat merosakkan tauhid. Karena ia termasuk ke dalam syirik besar. Umpamanya, menyandarkan beberapa sifat uluhiyah kepada mereka seperti menyandarkan pengetahuan takdir di dalam Lauh Mahfuz. Ilmu Lauh wal Qalam. Oh, mendakwa kononnya Rasulullah tahu apa yang ada di dalam Lauh Mahfuz. Rasulullah tahu apa yang qalam tulis. Ketika Allah Subhanahu wa taala suruh agar qalam menulis. Nah, itu dah melampau batas. Atau baginda dapat menolak malapetaka, kashfud dur. Atau memandang atau mendatangkan manfaat, jalabun nafa'. Dapat memberi manfaat, disandarkan kepada Rasulullah. Atau berdoa kepadanya. Atau memohon perlindungan kepadanya. Dan lain-lain. Khasnya setelah baginda wafat. Terdapat. Bukan orang biasa. Pendakwa selebriti. Berpesan. Apabila kamu pergi ke Madinah, jangan lupa
datang ke kubur Rasul, minta ini dan itu. Orang awam ikut saja karena mentang-mentang dia terkenal, keluar dalam TV. No. Itu ghulu yang boleh membawa kepada rosaknya akidah. Rugi pergi haji, pergi umrah. Semua kita tahu Allah berfirman di dalam ayat 65 dari surat Az-Zumar, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Banyak-banyak istighfar. Kalau menyandarkan sifat uluhiyah kepada Rasulullah saja dilarang. Seperti yang kita sebut dalam selawat tafrijiyah. Ya Allah, kami bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang boleh mengobati orang yang sakit, yang boleh membuka segala yang terikat. Itu semua adalah kerjanya Allah. Kita sandarkan kepada Nabi, tak boleh. Boleh membawa kepada syirik. Malah kita dengar selalu, bukan hanya ucapan, malah di dalam televisyen dan radio pun diucap-ucap. Di sinilah perlunya kita belajar dan belajar. Kalau menyandarkan sifat uluhiyah kepada Rasulullah saja dilarang, maka sudah tentu menyandarkan sifat uluhiyah ialah uluhiyah itu kepada salah seorang umatnya adalah lebih dilarang lagi. Menyandarkan sifat Allah kepada Rasulullah saya tak boleh, apalagi kepada orang-orang yang lebih rendah derajatnya daripada Rasulullah. Okey, itu ghulu yang pertama. Ini masih lagi ghulu dalam ucapannya. Yang kedua, ghulu yang dapat merosak kesempurnaan tauhid karena ia termasuk ke dalam syirik kecil. Umpamanya, bersumpah dengan nama Rasulullah, wan nabi demi nabi, wal rasul demi rasul, wal ka'bah demi ka'bah. Semuanya itu adalah syirik. Sebab bersumpah mesti dengan nama Allah. Sama ada wallahi, wabillahi, watallahi. Tak boleh bersumpah dengan makhluk. Hak bersumpah dengan makhluk hanya hak Allah. Itu sebabnya dalam Al-Quran banyak disebut wal asri demi masa, wal fajri demi fajar, wasyamsi demi matahari. Itu hak Allah. Manusia tak boleh. Yang ketiga, jenis ghulu yang melampaui batas dan hukumnya diharamkan saja, seperti mensifatkan seseorang dengan sifat yang baik yang tidak layak baginya. Oh, dia itu cakap benarlah padahal pembohong. Oh, dia itu menepati janjilah padahal suka mungkir janji. Oh, dia itu amanahlah orangnya padahal dia orang yang tidak amanah. Itu hanya haram. Dia tidak ada kaitan dengan akidah. Kita masuk kepada ghulu dalam perbuatan. Melampaui batasan atau muzawatul had atau berlebih-lebihan memuji dan menyanjung orang-orang yang saleh dari sudut perbuatan. Apa pula? Bahagian ini juga terbagi kepada 3. Contoh, ghulu yang dapat merosakkan tauhid ini dalam bentuk perbuatan. Dan ini termasuk syirik besar, umpamanya rukuk atau sujud atau bertawakal kepada orang-orang saleh yang lain. Sampai meniarap di depan orang alim. Ini banyak melanda orang-orang yang terlibat dengan sufi, tasawuf. Coba tengok. Bila berzikir, mereka letakkan gambar tuan syekhnya di depan sambil meratib, boleh membawa kepada syirik. Yang kedua, ghulu yang dapat merosak kesempurnaan tauhid atau syirik kecil. Perbuatan tetapi tidak seperti yang pertama. Tahap yang kedua, dia hanya syirik kecil. Apa dia sebagai contoh, Pak Ustaz? Umpamanya, salat di atas kuburan.
atau sujud ke atas kuburan atau membaca Al-Quran di atasnya sambil berkeyakinan atau beriktikad bahawa perbuatan-perbuatan tersebut yang dia lakukan di kawasan perkuburan tertentu adalah lebih afdal jika dilakukan di tempat yang lain. Nah, itu juga boleh membawa kepada rosaknya akidah. Apalagi Rasulullah jelas-jelas mengatakan, semua permukaan bumi ini boleh untuk kamu sujud, kecuali toilet dan kuburan. Nah, dia salat di atas kuburan. Atau berdoa di atas kuburan. Kuburan tertentu, kuburan Wali Songo ke kalau di Jawa, kuburan Habib Noh ke kalau di Singapura, dan beranggapan bahwa kononnya doa di situ karena yang ditanam itu orang alim, wali Allah, kononnya lekas dikabulkan oleh Allah. Salah lagi. Kita kalau bercakap akidah, kita kena cakap perkara ini semua. Tak boleh main-main. Ini akidah. Adapun yang ketiga, ini agak kurang sedikit. Cuma hukumnya haram. Iaitu jika sampai ke tahap dua jenis syirik di atas. Hulu yang diharamkan tidak sampai ke tahap dua syirik di atas. Umpamanya menembok kuburan, membuat bangunan di atas kuburan dan lain-lain. Semua perbuatan tersebut hukumnya bid'ah karena ia bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang sampai kita ke bahagian yang terakhir. Yaitu ghulu dalam i'tiqad. Pertama tadi ghulu dalam ucapan. Yang kedua ghulu dalam perbuatan. Yang ketiga ghulu iaitu melampaui batasan dalam bab keyakinan atau i'tiqad. Nah, ghulu ini pula terbagi tiga lagi. Melampaui batasan atau mujawazatul had atau berlebih-lebihan menyanjung orang saleh dari sudut i'tiqad atau keyakinan. Di antara contoh al-ghulu ini ialah pertama, ghulu dalam i'tiqad atau keyakinan Nasrani sehingga mereka mengeluarkan Nabi Isa putra Maryam daripada sifat insan kepada sifat ketuhanan. Dalam diri Isa itu ada unsur ketuhanan. Malah teruknya umat Islam ini, kata setengah ulama, lebih teruk dari Nasrani. Yaitu pahaman tarikat Wahdatul Wujud. Wahdatul Wujud maknanya beranggapan Allah itu wujud pada setiap makhluk. Allah menyelinap ke dalam setiap manusia atau ke setiap makhluk. Wahdatul Wujud. Allah bersatu. Sehingga istilah mereka, tidaklah anjing itu kecuali Allah. Tidaklah khinzir itu kecuali Allah. Tidaklah aku kecuali Allah. Maknanya dia beranggapan Allah menyelinap di dalam dirinya. Sehingga para ulama sampai memberi komen, akidah Wahdatul Wujud, tarikat tersebut lebih teruk daripada akidah Nasrani Kristian. Nasrani Kristian tidak mendakwa Tuhan itu ada pada setiap yang wujud. Allah hanya ada pada Isa. Tapi setengah umat Islam yang meyakini Wahdatul Wujud, pada setiap yang wujud ini ada unsur Tuhan. Itu maksudnya Wahdatul Wujud lebih teruk dari Nasrani. Begitu komen ulama akidah. Okey, yang kedua. Al-ghulu dalam i'tiqad atau keyakinan Syiah. Apa dia kesesatan Syiah ini?
yaitu anggapan mereka terhadap Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sebahagian mereka ada yang mendakwa beliau adalah Tuhan. Setengah orang Syiah beranggapan Ali itu adalah Tuhan. Dan ada pula yang mendakwa beliau maksum. Jangankan mendakwa Ali itu Tuhan, mendakwa Ali itu maksum, tak pernah buat salah juga tak boleh. InsyaAllah dalam buku 3 akidah kita akan bahas tentang Syiah. 12 akidah Syiah. Satu di antara 12 akidah keyakinan Syiah, Ismatul A'immah. 12 imam keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum, Ismah, maksum. Antara lain Imam Mahdi. Semuanya maksum. Berbeza dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tidak ada seorang pun sahabat yang maksum. Hatta Abu Bakar, Umar, Osman. Sebab yang maksum itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja. Lebih-lebih lagi lah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, mereka tak pernah mendakwa mereka maksum sebagaimana Ustaz sebut tadi tentang statement Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Yang ketiga, contoh ghulu dalam i'tiqad. Ghulu sebahagian golongan sufi, ini dia. Al-ghulu melampaui batas dari golongan sufi. Sufi ini tasawuf, sufism atau tarikat terhadap Rasulullah. Ada di antara mereka yang mendakwa bahawa baginda dicipta daripada nur atau cahaya, dan alam ini pula dicipta melalui nur Muhammad. Alam ini dicipta dari nur Muhammad. Ini juga telah melampaui batas. Nabi sallallahu alaihi wasallam saja menyebut, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu adalah dari Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Termasuk diri baginda. Ada ayah, ada ibu, ada atuk, ada nenek. Tapi golongan tertentu sudah sebut bahawa mereka adalah berasal dari nur Muhammad. Alam ini berasal dari nur Muhammad. Dan yang keempat terakhir, contoh ghulu berlebih-lebihan dalam keyakinan, ghulu sebahagian umat Islam terhadap orang-orang saleh dan syekh-syekh sufi dengan dakwaan bahawa mereka semua adalah maksum. Sehingga pengikut tarikat mendakwa tidak salah isteri kita, anak-anak kita bersalaman dengan tuan syekh sufinya, tarikatnya, karena mereka itu maksum, halal hukumnya, padahal mereka bukan mahram. Sampai ke situ keyakinan orang-orang tarikat. Oleh itu semua pandangan mereka mestilah diikuti walaupun tanpa dalil. Demikian juga i'tiqad bahawa mereka dapat menghindarkan dari segala malapetaka yang akan menimpa mereka. Alhamdulillah, dapat kita sempurnakan topik ini dalam 1 jam. Begitulah pada hari-hari berikutnya, kita terpaksa batasi 1 jam dulu berdasarkan kesihatan Ustaz yang belum pulih sempurna lagi. Mohon maaf, kita tiadakan soal jawab untuk dalam minggu ini. Kita lihat keadaan minggu depan, insya-Allah. Kita berdoa kepada Allah supaya Allah beri kita kesihatan yang sempurna, ditambah ilmu yang bermanfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu pertambahan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima.
Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tarfa'a 'anna al-bala wal waba wa COVID-19 min biladina wa biladal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kiranya engkau angkatkanlah bala wabak COVID-19 daripada negeri-negeri kami, khususnya negeri-negeri umat Islam di seluruh dunia birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.